Salude a totus, mi nant Ricky e seu circadori sardu disterrau in su Gran Sasso Science Institute di in L'Aquila. Sigheus a contai sa cosmologia in sardu gràtzias a s'agiudu de s'assòtziu Ideas chi suportat custu progetu. Duncas, eus imparau chi s'universu inue biveus est ispandendi in dònnia diretzioni e chi sa lei matematica chi describit custu fenomenu fisicu mera stravanau si nant sa lei de Hubble. Gràtzias a custa lei podeus mesurai a serru a serru sa lestresa de is galàssias chi si stesiant una de s'atra po su fatu chi s'ispatziu-tempus s'espandit. Est unu pagu cumenti chi seus bivendi a suba de unu palloneddu chi est unfrau a bellu a bellu. Su chi Hubble at biu tzirca cent'annus a oi est su fenomenu chi in inglesu si nant su redshift gravitatzionali. Sa chistioni est chi sa luxi nci arribat dae is galàssias atesu, est biaxendi in su matessi spàtziu-tempu chi intanti est ispandendi. Duncas, intantu ca sa luxi biaxat, is tretus chi est tressendi funt tiraus a longu. A segumenti sa luxi est un'unda eletromannètica, su chi acaressiri est chi su longhiori de s'unda, chi est su tretu intre unu cùcuru e su cùcuru acanta, si spraxit. E su chi bieus cun is telescòpius cosa nosta est custu calu de frecuèntzia de is undas eletromannèticas, ossiat de sa luxi chi s'arribat de atesu atesu. Custu fenòmenu ddu nant, femu narendi, su redshift, poita una frecuèntzia prus pitia de s'unda 'olit nai un'energia prus pitia. Duncas s'energia de sa luxi est faendi unu shift Ossia est movendi-sì versu su colori red, s'arrùbiu, poita su colori arrùbiu rapresentat sa regioni de energia bàscia po is undas eletromannèticas. Labai chi si nci pensais custu fenòmenu ddu connosceis giai. Infatis ita acaressit candu nc'est un'ambulàntzia currendi in s'arruga cun su sonu de sa sirena allutu? Candu s'ambulàntzia est acostendi intendeus unu sonu prus acutu, poita sa frecuèntzia de s'unda acùstica est prus manna. Candu s'ambulàntzia est andendi atesu, intendeus unu sonu prus bàsciu poita sa frecuèntzia de s'unda acùstica est prus pitia. Insoma, castiendi su xelu, s'agataus chi is galàssias sunt unu pagu cumenti ambulàntzias fuendi-sì meda lestras cun sirenas de luxi sempri allutas chi si ddus sinnalant. Castiendi su xelu eus imparau custa cosa e meda meda atras cosas puru. Chi seis curiosus de ndi sciri de prus, ponimi unu follow, unu like in su video e a si biri luego cun un'atru contixeddu. Atras bortas.